magpipiknik at babanit. Ayan. Apay nga bimaba kayo, kaya na. Pabutan kayo malagay magswag. Ta kami dito yan. Magna kami pa ita medyo nalutak injay ti papa namin jay. Nagadayo pa ini. Kawawa igan man nandito ayan may. Lakayan ti pag dungrod tayo nga kayo. Alam nyo amin dagitan. Dito kami nga luto kada agisimpati gamit mi. Lami nga balang nga parya. Toy kami nga agliw-liw, naglawa nga piskarya rito. May amo no akin bagi. Na nagpaasok ka no regar arbes may lang ta. May tanda ito yan pagluliwan tayo. Tumapong kandeng. Oh, nadalom. Ay, abuta din akin. Halitay ti apan tayo ta nalipatan dati nagala ije balbalay. Pagbalas ng banbanit ng mga malala da. Eh dapat dagiti duwat to. Ora ang kim-kim lang awan pa'y samot. Lagdakan! Ala! Lagdakan! Ala! Naglain ka man! Eh first nga alam eh. Diretso tono tayo na ala da. Nyata paltat? Paltat. Expert ate bakit nga tumudtudo. Kita ate water jack nakasap 8. Tulo tayo titarong. Turon tayo paltat tayo nga naala tayo. Dakal. A few moments later. Ano mo itain na po yan? Slice na.
ti ag picnic, dalusan na, tilawlaw na, o reda kakabakiran, o, kita nyo, pinuoran na.